zimatheka bwanji kupita ku studio kujambula nyimbo kutulusa makaseti ntaimeja tani makaseti zimatheka bwanji ife sitingapange so ife seda izizi nzotheka komano mulungu anatipasabe mwayi ifeyo ine ndi William fopoyamba apo mbuyomo tinkaimba ngati William ndi ine nde anatipasa mwayi ozindikira Mukali yani mapasa band? No, nthawi imene tikachula tu weki. Tinali ndi nzathu so wina Kelvin. Okay. Tinali anthu atatu. Nengati William, Ephraim ndi Kelvin. Inde inali weki. Ndeta choka pa weki paja tinkaimba anthu awiri. Okay. Ine ndi William. Okay. Chifukwa chimenecho tidaphunzira, tidayendapo so mabandi ena osiyana-siyana. Okay. Tidayendapo ndi bandi ya Kamuzu Barracks, achina Jose Magwira Chisale, achina Lawrence Mbenjere, ndi oimba ena nthawi imene akuluakulu nthawi imene tidayendapo nawo. Ndiye mmene muja tidaphunziramo kuti nyimbo akati nyimbo amapanga chonchi. In so doing tinatusa maba mwathu ngati anthu awiri. Okay. So nzeru zimene zija atatifunsa amayi aja. Tidaona kuti nzeru zimenezi I think titawuzipanga transfer kuyamba kutumikira Mulungu. By then ibe timayimba nyimbo zimene za secular ifebe tinalibe mukwaya ndiye tidafuna kuti no ife mwina nyimbo tiyambe nokulemba nyimbo za mawu Mulungu. That's when chifukwa cha support ya amayi aja Esther Nyaphiri aja kuti nawo tithawupita ku studio anatipasa chuma chawo ngati sokwaya patoka tinkapanga maganyu oumba njwera kuocha mauvuni kukatunga mazi atsikana amatunga mazi kuti tipite ku studio. Awawa? Yes, atsikana ake omwe. Achena pa? Yes, amenewa. Oyerawo? Amenewa ndithu. Amaponda matope? Timaponda matope tonse ndi amenewa. Fundraising. Ngati mukufuna ife tipo akwaya tikhozo kapanga kuminyani kwanu. Ndio timaomba njwera kuchoka pamene tikadule mitengo kuchire. Cholinga tipite ku studio. So mwachidule nditha kunena kuti kuchokera pamenepo chidwe chakwaya tidayikapo kwambiri kuti na first I think we can do zomwe makwaya ena amapanga. William, church yanu ina kupangani support bwanji kapena ina kupangani frustrate bwanji kuti mukule chifukwa pena a church amakhala a bit possessive amati inuwe ndinu kwaya ya pano so pano mwaviza kuti Sunday muli uko Saturday muli uko mwatopa mwabwera usiku yausakaimba no apasu kabwera pamene ena amene kuti no inuyo mwatumikira pa mpingo pano pitani mukatumikira so anthu ena izinali bwanji kuchali chikwani chowapo muli apa ndisakunamizeni chauta anamkhauta anayikondera Great Angels Choir. Okay. Indi mpingo wathu wa Church of Africa Presbyterian kwambira azibusa. Kuyambira pamwamba tindi a moderator ampingo kuzafika pansi. Anatipanga support kwambiri. Chifukwa vision yathu ndi vision yawo imakhala ngati ikufanana. Ndi sipanakhale povuta kutimvetsetsa chimene tikufuna. Okay. Musayiwale mwina anthu ambiri mpingo wathu mwina kudabwa CAP ngati inu simunanena kuti CCAP mwina mwalakwisa ambiri amanena kuti timalakwisa koma ndi CAP ndikutiwa yenyewe kuti kuli CCAP komanso kuli CAP une sikuna ulakwitsa unakufuna kumvetsetsa kukana kufunga mabodza chifukwa mpingo wathu umadziwa vision imene tili nayo komanso chifukwa cha support imene iwo amayenera kuti atipatse adatipasadi ngati mpingo mpaka lerolo mpingo wathu wa CAP umatipangabe support. Inde sikumalephera kuti awiri atatu mwina athafusa mafuso koma sizimatanthauza kuti atiukira kapena kunena kuti tisakagwire ntchitoyo nthawi zina order imafunika ifeyo tikuyenerabe ndifana mpingo basi ndifa ku church timenenso tisatira order ya mu church. So tinene kunena kuti ifeyo timalandira support. Timalandira support yaikulu kuchokera mu mpingo kuchokeraso ndazibusa amene timakhala nawo including abusa amene tili nawo padakali pano. Ephraim anthu akamaona Great Angels aziona ngati kwaya ya ku chalichi cha CAP ku Kawale kapena ngati bandi kapena gulu loyima paloka. Aliyense amakhala ndi nyumba ija imakhala ndi zipinda ndi muzipinda muja pali chipinda china chimanena kuti ichichi nchabambo ndi amayi ichi nchana iyi ndi sitting room so ifeyo ngati Great Angels ndi kwaya ya dziko lonse chifukwa uthenga wathu Khristu anatuza kunena kuti tikuyenera kulalikira kwina kuli konseko mitundu yonse kwa mitundu yonse ndi ifeyo ndi kwaya ya mtundu wina uliwonse koma sitimayiwala ichi tili ndi chipinda chomwe timagona ndi ku CAP. Chimene nchamayi ndabambo kapena chalendo kapena chana ndi chipinda chomwe ife timakagona ndifuna kuti muchipinda mukalowa inu nyumba ndapereka nyumba ndapereka chisanzo cha nyumba. Great Angels Choir limene uyeza nayo lero program ya Cruise 5
tikufuna tipumirenso tichite nyimbo namba 2. Nyimbo yamba anasankha nyimbo akuna makonda chamba china chilichonse chimene angaimbe. Pano afuna tisankhire nyimbo namba 2. Inu mukungoyankhulira m'malo mwa gulu linafuna mmodzi mwa mamembala a Great Angels Choir tisankhire nyimbo ikhala nyimbo yanji. Ndilande Anglican Voices. Mulungu amatikondera. Mulungu ama tikonde. Actually, I heard people talking about kuti sanga imba. You saw that, eh? Kali. Ana malikali, eh? Yes. Are you doing anything about it? Yeah. Panopa titha kulengeza pano mopanda mantha. Kunena kuti ndilande ndi Great Angels Choir. Yes. Ayimba nyimbo imodzi. Ndipo nyimbo imene ibwera pompano imene anthu akhale akuonera. Izitu zachitika chifukwa chonena kuti anthu ambiri amaganiza maganizo awo kunena kuti makwaya awa amaoneka ngati amapikisana. Kokera kwako. Wina kukwira pali yayikulu pali Dondi ndani. Ifeyo ngati Great Angels Choir timanena kuti ifeyo makolo athu ndi ndilande Anglican Voices. Ngati Great Angels Choir. Mwakula mukumvera ndi ayankhe anthu mumvekera kunena kuti ifeyo ndi ndilande Anglican Voices. Akulu ndi ndilande Anglican Voices. Yes. Chifukwa amene ndi makolo athu amene timati tikamakhala Ephraim amanena apa kunena kuti tinali ndi nthawi yoti timanena kodi sitingapangeko ngati ndilande Anglican Voices. Kusonyeza kuti iwo ni makolo. Ifeyo timaona amene ajawa ngati atsogoleri athu. So kuyambira lero anthu asazanenenso kuti akulu ndi ndilande Anglican Voices. Tizinenambe koma. Tizinenambe rokulunda. Ndilande Anglican Voices. Akuti Mulungu amatikondera. Program lero ya Cruise 5 kukonda kwa The Great Angels Choir. Kuyeza ndi The Great Angels Choir kuchokera kuno ku LCB Studios kuchitedze kulilongwe. Ndipo ndi mwayi kuti lero tili ndi William Zonda komanso Ephraim Zonda amene tikucheza nawo. Koma kwaya yonse ya The Great Angels ili mchipinda momuno. Koma si kwaya yonse ena sanabwere. Ena sanabwera ntchito zosiyana-siyana. Kwa ni mamemba zangati pano? 20. Yes. 20 tumukamayirana muzidwa kuti ndori mphika makhala ndowa ya thumbu ya ndowa so inaso sima so yazi mai. Nyimbo zanu ndizakuya kwambiri. Ndipo andikhope kuti chino so imeja pangitsa kuti nyimbo zanu anthu ambiri azizikona ndi chakuti nyimbo zake zadrasi zilipo ngati imwe munachokana paena kaziteka yoya muna blowa kwambiri. Komabe pamakhala nyimbo zina zoti imaveka kuti ndizolemerera kwambiri ndi uthenga. Zimachokera ku nyimbo zimene zichi. Nyimbo zimene zimachokera kwa Mulungu. Chifukwa tikakhala panopa ndikumauza anthu kuti ifeyo ndamene tipapanga nyimbo zija tinama. Ife amangotigwiritsa ntchito chabe. Endi
sitingakunamizeni pano kuti meta kumana chonchi tilemba nyimbo ajowabu chonchi meta khaliramu tikunamizani timamvetsera. Koma that's a political answer. Inu musingangofika basi mulungu kungofika kuti evimbani wasakaine basi kana kuchuni cha kulengana anthu amene amene samvetsetsa kuti mulungu amayankhula athada kuganiza amene mwaganizira ino. Koma ife amene timadziwa kuti mulungu amayankhula ndipo akalankhula amakhala walankhula timadziwa chifukwa nyimbo zijanu ni mizimu zimakhala ngati wamisala ndithu. Mutha kukhala minibus inuyo nkudabwa kuti Ephraim yamba kuimba anthu kumangomuyang'ana kuti akutana amene mene muzazindikira kuti ndiwa Great Angels akhanga mapanga nyimbo wapita ni misala imakhala ngati ndithu munthu wa misala ndithu ndeni mizimu nyimbo zichi so tizimangochitika zimanyoka kwa mulungu. Kuyeza anthu amisala lero kuyeza anthu amisala program ya Cruise 5 yes, because those are deep songs. Kuti no imakampeza munthu pamene iyeyo ali kukawaza pamene popo this is a powerful song. And mwina ena chifukwa chimene magulu ena afa ndi chifukwa chakuti mphamvu imene imakhala kuti yasowamo muje. Yes, nyimbo mwina okay chimene chimativuta mwina anthu amene timalemba nyimbo nthawi zambiri sitimatha kuliwerenga Bible lija mwakuya. Yes. Chimene tinazolowera ndi chimene chimakhala mmutu mwathu ndi chimene anthu ambiri amachiyimba. Koma mmene muja muli mawu amene amabisika m'Bible muja onena kuti kukhala nalo ndikufatsa mutha kudabwa kuti kodi mawu awawa ali mmenemu. Tanena zandira Anglican Voices. Yes. Mukamvera nyimbo zandira Anglican Voices mumadabwa kuti munthu akunena kuti sindingathe kukang'ona ndi mbedza. Mawu ache suti ndi mawu tutu ngoti na kuti angopezeka. Simwambira angopeka. Adazama mmene muchamo mawu acha m'Bible alimo. Zilimo. Black missionaries yomwe tasankha. Yes. Anthu kungoyiona atakungoona nyimbo zichi. Yes. Koma ifeyo ngati Great Angels timazoti mawu awawa amene akuimba a Black missionaries awo ndi mawu ali pakuti pakuti. Yes. Pahaba huko. Timadziwa. Endi mawu amene ife timagwisa ntchito kwambiri sitimangopanga za obvious zimene mulungu basa matikonda mulungu mbimba mwaso mbimba yona koma yona uja adarani kuti apezeke mbimba mwasomba. Kodi mbimba muja chimene adachita yona adachita mu ntchito chani mmene muchapo chidachitikira njani timayang'ana no zimene zichi. So mwakana kutiuza kuti amene amapeka nyimbo za Great Angels ndi ndani? Sidaka mwanena mwafusa kuti nyimbo zimachokera kuti kupeka ndikosia. Akuti mulungu amene amapekera nyimbo a Great Angels choir kuti muzikula ngati ngulu pamakhalabe ma challenges ena ndi ena. And mene mukuoneka mndino anthu akuluakulu oti mwina ena ali pabanja ena amagwira ntchito ena nafuna kumvetsetsa kuti mmakwanitsa bwanji kulipanga maintain gulu ngati imeneyi nkumapitirira amene kupitiriramu panoto gulu litatha kalekale zona. Ndanena kuti choyambirira ndi chisomo. Chisomo cha mulungu chikakhala kuti chili pamalopo mmasogozedwa ndi Mzimu Woyera nthawi zambiri. Ifeyo ndikusavuta kuti kwa ina kapeza kuti atha. One, mulungu adatikondera kwambiri kuti anthu amatha kutita na malo osiyanasiyana nati pasakanga chepe. Yes. Kamene kaja kadakatha kubweresa mkwiyo kwa wina ndi wina kuti ndava kuti kunaperekedwa pamwe zikukhala bwanji anthu amayambana ifo cha chuma. Komano chimene tinadziwa ifeyo nchonena kuti ifeyo choyambirira sidasogoze chuma. Tidasogoza kuti kodi utumiki wathu tikuyenera kuti tindziwe kaya amene tikumtumikira kuti ndi ndani. Zina zibwera pambuyo. So choyambirira chimene tidapanga avoid kuti tisakhale uzikundikira chifukwa nthawi zambiri azisogoleri kakhala ife tasogola simwatita ne Ephraim tikakhala tasogola pabwera chuma ndeti ine ndadawa tingokhala pano pa basi tigawane ndeti gulu lonse lili kumbuyo lisafale. Chimenecho ine ndi adawa tinachoza ase chimapha magulu chinthu ngati chimenechi tisamapange ichi. Choyambirira ndi chimene chikusunga kwayayi. Timayesesa kuti china chilichonse chizikhala pambanganda. Ajowabu atipasa 100,000 ndedali yesadze kuti 100,000 atipasa Jowabu nditi Unati mwayimbire phone kuseri ayimbire na Jowabu akuze kuti ndapatsa ndi inde. So chimenecho nchoyambirira chimene chimatimanga ngati kwaya. 2 ndichonena ndi kuti ndizoona kuti anzathu ena wali mabanja tosefe tili mabanja ambiriwa ena ndana school
timapasana nthawi kunena kuti akuluakulu nthawi iyi njakwaya nthawi iyi njoti aliyesa azipanga zimene akutani akupanga ndi choyambirira timavomereza kuti aliyesa ali responsibility payekha nthawi yakwaya aliyesa amatani amapezeka chifukwa cha chimenecho nchifukwa kwaya imukuyonanso kuti nipita chitsogolo timavomerezana nthawi mwina ena sisanabwere pa ena ali kuzintchito koma ena abwera kuzagwira ntchito yakwaya ndi mmene timapangira komanso mwina mongoonjezera kunena kuti ife mukwaya yathu mulibe wamkulu mulibe wang'ono ife mukwaya mwathu timadzudzulana poyenera kudzudzula munachiloleza kuti chiziye yes ngati ine ndalakwitsa akuyenera kundidzudzula kuti apa atsogoleri timalakwitsa mayenera mupange chonchi membership yakwaya yakhala ikusintha ndi kupita kwa nthawi kapena ndi imene munayambira nthawi imeneyo mukungokulira limodzi kapena ena akumalowa nkumatuluka Great Angels imene kanayijambula 2013 ndi imene iwoneka pano kapena pakhala kusintha kuti konse kusintha kukulipo poyambirira mmene ife tinkalowa mmene tinkayamba kujambula album yoyambirira tidali anthu 40 chakuti kuimbira anthu koma tikujambula album ya number 2 basi kanambala kajaka matsika ena anazanyanyala ena mabanja omwe amene tikunenawa ena zintchito ena kutuluka mdziko lathu lino kupita maiko ena masukulu kuphunzira kwina so kusintha ndithu kulipo kwa nambala imene koma anthu ena akhala kumalowa kapena final mufandi join nawo kulowa amalowa ndithu anthu ena amalowa koma asalo amene mwapemphera ino kuti basi mungofuna kulowa sizingatheke pali ma stages amene munthu amene akudutsa akuyena kudutsa njira yanji mwina ena akozofuna kudziwa kuti kodi kwaya imene ichayo mukuyenanso kutetezatu kuti asamango kuti wina aliyese basa aite ndilowe mukonza kuti mafikaso 50 kena kuona kuti kodi munthu tikutanimo muno ena wasana kwaya poyambirira kuti amaimba timatulusa vacancy yomwe timalengeza kunena kuti panopa tikufuna ma members mwina nambala yakuti akafika ma members aja timayamba kuwaona moyo wawo kwaunika kuti amakhala bwanji khadwe lako kunyumba kwawo ndilotani chomwe amachita ndi chani chomwe amakonda ndi chani imakhala ngati part of interview yes ndi akakhonza interview ija timalowesa mukwaya komano amaphunzira khadwe la kwaya la Great Angels choyenera kuchita mu nthawi yake ndi akapasa zimene zija zimatenga 3 months akuphunzirabe ndo tasakuyenda ngati kwa yupita kuimba kwina wake ndo sapita nawo pa church angopezeka pa church basi tikapemphera pa church paja basi apita ngati pali zokambirana zakwaya basi tiyankhulana kena kwazipita after 6 months that's when tikamona kuti munthu uja wakhonza zomwe kwaya ikufuna kuoneka kuti munthu ali ndi chidwi ndi pamene timamulowesa no mukwaya so panokhala member okhazikika formula imene mudakaitenga kuti kapena nthawi yakuphunzitsani chiphunzitso nthawi imaphunzitsa chiphunzitso komanso timafuna kuti ikhale kwaya ya discipline ndi chifukwa chakenso kwaya mukuona kuti idakalipobe chifukwa cha mfundo zina zomwe zimachokera poyambirirapo zimene zikhangati zowawa koma zimathandiza kwambiri pamavoti ma artist ndathovuta kuwapanga manage kwambiri wanyanyala more especially khali ayi wakwiya simasiwa mwene khali yomwe ija wakwiya sa wabese ali sindikaimba lero omwe polisa bese osalira basawera wanyanyala sindikaimba ya chiti someza Jesse wanyanyala iwe lead vocalist ana akubwera afuna akamve sizibwera kumene koya ndiye iye amadziwa nosopana kama joina kwaya ija aliyese pakwaya pathu amadziwa kuti ine udindo wanga pakwaya ndi ngati sindipanga ichi pabwera consequence palibe dolo yomwe ndipesa munaika na level yofana dolo kandi Jesse kandi ndani alese palibe dolo pakwaya pathu palibe dolo kodi Jesse njama bangu ambisayo si dolo amene si dolo ndi Jesse alimo muno koma si dolo haina yake panthawi yake oyekika ndikondetsani kuti kodi Jesse program ya Cruise 5 kufika ndiyokera kuno kuchiteze ku LCB Studios tikucheza ndi William komanso Ephraim Zonda ndi mapasa koma akuyankhula pano kuimira the Great Angels Choir koma Great Angels Choir yonse ili mu studio muno nyimbo number 3 tsopano tiye nyimbo number 3 muimba yanu kapene kaso yosankha asankhe bwana ikaleso yosankha tipite kukwaya kumene ko mmodzi wina alisankhireso nyimbo
asa Lucius Banda. Lucius Banda. Makamaka nyimbo imene kuiti ndakonzeka. Akuti ndakonzeka kuimba kwa Lucius Banda kusankha kwa mmodzi mwa mamembala a the Great Angels Choir. Mmacheza nawo sa Lucius Banda. Ndipo kwambiri. Ifeyo ngati Great Angels timacheza ndi wina aliyense. Wina aliyense. Okay. Ndi bwenzi lathu. Ifeyo tinazipanga kuti tisamakhale anthu atsankho ngati akhristu chifukwa akhristu ambiri ndi element imodzi imene tidayidzala mkati mwathu kuti ine poti ndine mkhristu ndimapita ku tchalichi ndimapemphera sande ndi awo sindingacheze nawo awo koma ine ndetsankho limene lija pa chikhristu siloyenerera. Ndi ifeyo ngati kwaya ya Great Angels tidasankha kuti wina aliyense akhale bwenzi lathu. Tikhali kuizukuta fundo imeneyo mama kayoti wina aliyense akhale bwenzi lawo chifukwa ali ndi abwenzi ambiri a Great Angels. Koma pano tikumenekayi kuimba kwa Lucius Banda. Kupitirira kucheza ndi the Great Angels Choir. Choir imene ikuoneka kuti yapirira kudutsa muzambiri kufika tikuyankhula pano ndipooneka kuti ikupita ikulimbabe. Amatiuza maluza unena kuti chisisi china chimene muli nacho ndi chakuti inu awiri ndi amene mukutsogolera choir tikhoza kutero ngati ma chairman music director ma chairman a choir alipo amene watimacha Mr. Benson Manda. Aliso ndachiwiri awonso nawonso ndandani amene watimati Agnes Kamanga. Inuyo ngati William Defrem ndinu ndani muujeni? Ifeyo timasogolera kumbali ya music zoyimba za mayimbidwe izi music director. Yes. Amene timasogolera ndi ifeyo. Wama beat ndi uti? Wama beat amene amayima kutsogolo kuti kwa ya ulemero wama makisa mabiri kutsogolo kwa ya tui mwina poti malo amene takhala tikuyenda amene so timayenda mwina za mabiti sisi maoneka ndeti ngane ndi mwina ndi Jesse yuno amene makhala mabiti fanda amene masogolera ufuna mabiti koma manena za nkhani ya ndalama imene asokoneza kwambiri magulu ena andi simuzoti niyo mungwaya numaziyendetsa bwanji kumbali imene fwa mmene manena muita kulipo kumango yankhula abantu mali kamanga kala unezi venezo sa unenezo ma director akala unezi venezo mwina ndingakuonde mungalole nanga sife tikayankhulaso pano mwina tikhanga tuzibakira mungasankhe mmodzi yekha kuti mwina yankhule nkhani imeneyo mmodzi amene angatiuze mkwaya the Great Angels nkhani ya ndalama imene bwanji mu Great Angels Choir kumbali ngati yaza chuma awawa mmene kufotokozeramo amakhala ndi kulumikizana ndi anthu mwina amene akuti dzatidalitseni kuno Great Angels ndi ikafika no stage imeneyo amatha kubwera treasure secretary abwera pano treasure ndi ena treasure is not one of them
yo mbali yawe makhala mina ninamuza kuimba kupeka nyimbo zinazo Okay. komano ikabwerana ku gawo la silver ndi gold ano amaitana no anthu ena no tsopano tabwerani apa nkhani yofunikira kwambiri nkhani ya silver ndi gold ndimene yasokoneza zinthu kwambiri. Munakamba zoni ndina bwezi anthu ambiri. Yes. Ubwezi wanu tidauona pa nyengo ina munapita ku chipani cha DPP mpaka na ukaimba pa msonkhano wa ndale. Mumayimba ndithu misonkhano ya ndale. Yes, kwambiri. Simuona ngati zikhoza kusokoneza masomphenya kwaya. Ayi. Tati masulani. Ifeyo ngati Great Angels Choir timayimbira anthu onse. Ndipo akatiyitana ku msonkhano wa chipani. Ifeyo amatiyitana kuti tikayimbe nyimbo zathu za Great Angels. Osati tikayimbe nyimbo za chipani. Kapena zochemerera munthu. 1 2 mene munena kuti tinapita ku msonkhano wa DPP. Yes. Tinapita even wa MCP. Okay. Ali ku opposition. Achakwera ajalo ali leader of opposition. Takhaduka imba ma functions awo ambirimbiri. Madina nkati IMCP. Mota chipani atakuitanani simungada ndawo. Nada ndawo kose. Mapita ukambalula kuno Kwino tukaipa nyimbo za Great Angels Choir. Zonse ziyatimapa. Koma kuja kunatengeka mpaka nokusintha nyimbo kuti adadi anawo akufuna kuyesa mulungu kuyika adadi ine. Ayi. Nyimbo ija mukayipeza mukayiona nyimbo ija ndi msalolere mulungu. Nyimbo ija yebo tinkaimba sima. Akudalira inu. Nde nthawi imeneja president anali president Mutharika amene ankatsogolera dziko lino. Anali tate wa mwina ali yense. Ineyo anali bambo wanga. Ino anali bambo wanu ifo anali president wa dziko lino. Now vuto likabwera timaloza ndani president. Now siku limene lija tinkauza president. A president dati pamene mulipo anthu watu akudalira inu. Kuti anthu akhale bwino akudalira ndani kuti inuyo. Kuti aje anawo akudalira ndani inuyo. Malawi kuti aje. Ndiye ndikauza atu adati aje pamene paja. Nakapana mwasankha pita mwasankha. Ayi. Ndio munamva ujo. Ndaonjezera. Mwaonjezera ndi. Koma ikozoteka so ndakasi. Imateka. Simwasankha ine mwina ine. Imateka ifota lisendo sankira. Imateka ifota lisendo sankira. Koma atakuita nani kuti arauza muimbe nyimbo yotamanda mtsogoleri wa chipani. Ayi sizingatheka. Kuti zikayimba pa campaign. Ndizo zatipangirani nyimbo zikaba. Zimene zozo ndi sizingatheka. Ifeyo chiro yathu ndikutamanda mulungu yekha basi. Ndipo ndiwonjezere kunena kuti mene amfotokozera Ephraim kunena kuti sikuti tinayimbirapo DPP yokha. Mumvesetse pano. MCP ili ku opposition konkuja timapita ukaimbira akatifuna ukatitana tanena kuti even Madina MCP omwewa timapita timakayimba chimene amafuna iwo aja sikuti amafuna kuti ife tikayimbe za chipani zawo amangofuna kuti Great Angels uthenga timanyamula uja ukafikire anthu awo Kamuzu Day icha timapanga pa 14 icha imene ichayo takhala tikuyendesa ife ya Great Angels munifesesete kuti ipangike ma function amene aja kwera cha mabwera ale ku position kwambira kunzuzu timapita kumene kucha ukapanga timayendesa ndifeyo za Kamuzu Day so ifeyo sitimasankha kaya ndi APP atifuna my Joyce Banda pompa tinapita timayimba president even ala president tayimbapo kwa Joyce Banda apingwa Mutharika tayimbirapo ndithu ndabakira okhalifwa tinasemphana nawo mwina nthawi imene amene kusemphana nawo kunena kuti kwaya inalisa na iwo mu 2004 akutuluka ife timamba kutulusa zimbale 2005 koma ukana khala kuti nthawi imene mulimo kuti lipo atifuna pano patata atifuna ndithu nanga company ofulula mowa itati yakuita nani kuti ati kukhazikitsa mowa watsopano ndayika mabotolo okongola kwambiri ndeni ufuna kuti mubwere mudzayimbe mukayimba uche cholinga chawafuna chani mukayimbe kume mukatumikire pali zolingatu pali zina mwachisanzo KLK waitana show afuna Great Angels afuna Great Angels choyambira timafusa kuti ufuna tikatani atufuna mukayimbire anthu tikayimbire mu nyimbo zake ziti za Great Angels timapita kukayimba so apa kubwera ndi chinthu kunena kuti ifeyo tafula kachaso nde tufuna mukapanga advertise kachaso kumene kosi tingapite sizingatheke chifukwa chimene atipatsa koma ngati ndikupita kukayimba nyimbo zanu zimene mayimba ifeyo paliponsepo mupita mukayimba Job mupura mvesese pali tikunena kuti ifeyo mukatipasa chifukwa
ngati pamalopo pakupezeka kuti pali anthu amene akufuna alandire Yesu amudziwe Yesu Khristu ndi cholinga cha ifeyo ngati Great Angels kupulumusa wanthu ndi ntchito imene anatipasa ifeyo Yesu Khristu kuti kuyenera tifunefune otayikawo monga iye adabwera uzafunafuna otayikawo anthu otayika amapezeka kuti kodi ntchali chimungampeza otayika chali chamasiku ano alimo eti alimo titengere chali titenge chali chingati chali mene anthu amachitengera anthu mene amatengera nchechi mukupezeka mukuyenera kupezeka munthu otayika akozofunika kuti atumikiridwe mapadera chimene timachitika akhristu timalolera chifukwa satana amalowa atu angakhale nyumba ya mulungu ichi muchechi mucha nakatenga anthu mmene muja napitisa panje koma ifeyo akhristu sitifuna kupita nyumba ya satana ndikukatenga anthu amulungu aja kuabweresa nyumba ya mulungu sitifuna I think nkhawa suri sitifuna nkhawa kanena kuti popita umalindo iyayi osatandinena popita umalindo ukatengapo ozo kuti iwe yoso ndiye kuti uli ndiwe ndi pamenepo ndikuti iweyo ndi usuku apita okay mukachiyangana chinthuchi ifeyo ndamene tili ovomerezeka akhristu ndamene tili ovomerezeka kulowa mu nyumba ya satana mwandivesa waonjolamo kukatenga ana amene ali osankhika mulungu ana ake a mulungu chifukwa satana sanalenge munthu koma anthu aja akwaba iye uja mu nyumba ya mulungu nde ifeyo ngati Great Angels chomwe utumiki ndosiyana-siyana ena ataonera kuti ife sitingapita kukatumikira kumeneko chifukwa kuti ife ndiopemphera fine sitingakanizi koma ifeyo utumiki wathu ngati Great Angels ntchito yathu ndi yokawedza yokatenga anthu amene ali osochera kuwabweretsa mu nyumba ya mulungu ndithu pali ubale unalonse ndi Prophet Shepherd Bushiri waukulu munabola ntambo mpaka nopita ku inde dziko lankaka ndi uchi ayi dziko lankaka ndi uchi kumwamba wakusafuka so ayi kulibe nkakanduja munakaone ayi kulibe nkakanduja si mango enda yochi ndi kunani ndikuti tatuzani what was your experience kupita kumene kucha kukapanga perform ku South Africa Ephraim? It was very very great experience because it was our first time ngati kwaya kupita kunja kuyitanidwa ndi munthu ngati amene uja munthu amene dziko lonse lapansi alodziwika chabwino komanso amene mwina oyimba ambiri amafuna atapezeka pafupi naye koma ifeyo chinali chisomo kutiyitana kupita kumene kucha komanso tinadziwana ndi anthu oyimba osiyana-siyana akuluakulu amayiko ena amene mwina ife tinkangoona pa TV nthawi imeneyo koma pano timacheza nawo pano timatha kusinthana my information komanso siku limene lija ife pa platform tinakhala pa platform yaikulu kwambiri omwe sidakhale kuchambireni yes timapanga mashow athu kumabwera anthu ambiri koma siku limene lija platform yomwe tidakayimba physically ndi anthu it was 65,000 people pakamodzi amene ifeyo adationera tikuyimba live komanso pa media tinaonesedwa anthu more than 3 million people amene ankaonera that function siku lomwe lija ndikuti ifeyo ngati Great Angels tinaonedwa ndi anthu 60,000 live komanso tinaonedwanso ndi anthu pa internet opitira 3 million chomwe kwa ifeyo chinali chinthu chachikulu kwambiri so ubale wanu ndi omwewo basi palibe so ubale wina kapena mwina muganiza zodzaya sanduka mamembala a mpingo wa Abushiri ayi ifeyo metanenera kuti ife ndi a CAP tidzakhala mu CAP zamawa sizimaziwika koma ifeyo ngati church ngati kwaya ndi ya CAP chabwino ifeyo ndi ubale ndi anthu ambiri imene ndakuwuzirani ifeyo timakondana kwambiri ndi azitumikiswa amatikonda kwambiri osiyana-siyana sa Bushiri okha koma ndi azitumiki ambiri ndi maprofeti ambiri amene amatikonda ife ndi azibusa ambiri amene timakondana nawo ndi azineneriso mwina ochuluka kwambiri amene timakondana nawo wani ifeyo chimene madana nacho ine ife sitimadana nacho tatambasulani pala anthu ena amene amakonza udani umene amafuna Joab akhale involved pa udani wawo chimene ifeyo ngati kwaya Great Angels sitimapanga ndifukwa chake pano takumveseresa nyimbo za Black Missionary ndifukwa mnamvera nyimbo ya Anglican Voices imene anthu amaona ngati mwina malimba so ife sitimapanga udani ife timakonza ngati wakudana ndi awowo isizo kutikhuza osataka kuongeni nguli ndifukwa chake musaonesese ife Great Angels nyimbo zache even azipembezo zina amene sara Kristu amagula CD olomashwa amabwera mezo ndeni zoona dira
why chifukwa ife tinazipanga kusakhala anthu ambali imodzi ife tinazipanga kungokhala anthu a neutral okuti uyu titha kumfikira uyu atha kutifikira nde ubalewu timaupanga ndithu ndi anthu osiyana azibusa osiyana-siyana andale wina aliyense ife timapanga nayo aliyense mbale wathu andi mipingo memuneneyamo mmakayimba chalichi china chilichonse timapita nanga ngati chachi imene kuli anthu ofuna Yesu Khristu timapita kukatumikira akutero ta Great Angels Choir kucheza nawo program lero ya Cruise 5 tikanakuta kuti ticheze ndi chikwaya chonse koma ndetu azingoimba lunyimbo lutsopano luchikwaya nanga kwaya tingachifake tangu tenga anthu awiri kuti ticheze nawo amene wani mapasa William komanso Ephraim koma nyimbo tikumapeka komwe kuti kumbuyoko komanso ta beso kawo kaya koma kumbuyo kwa anthu awiri kuti asankheko nyimbo number 4 ikhala nyimbo yanji kwamba zidzakhala beta akutera kuti gwamba zidzakhala beta kuimba kwa imene does it have any significance mucheni mwanu yeah tikupita njira imodzi okay mutha kuona kuti tikusakaniza achinyamata akubwera mmenemo chifukwa ifeyonso timasatidwa kwambiriso ndi achinyamata yes achina kugwamba amatisatira ifeyo yes amatisatira ifenso timayenera ti asatire munyengo zawo so chachikulu nkungofuna kubweresa pamodzi anthu kubweresa pamodzi oyimba ifeyo ndachinagwamba ndife amodzi ifeyo ndi Lucius Banda ndife amodzi pasamakhale kuti uyo ndi wakuti uyo ndi wakuti so ifeyonso ngati Great Angels timakondana sonda athu amene agwamba nkhani limene awarama kufirani wambiri Great Angels ngoti lero tikuyika nyimbo ya zidzakhala beta ngati chizindikiro chonena kuti amakufirani kopsa mpulogalamu ya Cruise 5 ndikudziwa nthawi zino mazifunsa ukaona zipinjo zomwe ukudutsa mbuye kulibe alipo akundimva aliko mafunso omwe iwo mazifunsa nthawi zina mpaka oganiza za suicide ndikudziwa nthawi zina umadabwa umapemphera koma gunabe osadya akuchosa ntchito zinthu zoti sunapange pano mazifunsa mulungu watate tinapanga chani kuti dziko lindilange kaya ndiwe bwana kaya ndiwe lova ngati uli moyo zingoyamika Yehova mbuye makukonda uzikhala pa ize sanga lolo khale ndi vuto sungakwanitse sanga kupase nkhondo yoti sungamalize mbuye ali nafe ngati mbuye ali nafe zingoziwa zizakhala beta na mbuye akisamala mavuno panendele alitangata zingoziwa zizakhala beta yo zulwanala nzako pamodzi momakhala pita chipatala kupeza ukudwala nanga siya nzako iwe kuwauza molomo kuthandiza ayamba kukusala ukamadusa kumakuloza sala uli ni nzeru koma ukusowa ndrama kuimba kwa gwamba akuti zidzakhala beta mpulogalamu lero ya Cruise 5 meri kuyeza ndi the Great Angels Choir funso ndila kuti kodi zidzakhala beta than imene zili panomu masomphenya anu ndiotani ngati kwaya zidzakhala beta eti kwambiri ndipo sitimangayikira kutsogolo kumukuona chani mukamaona ngati kwaya fasi mukamakhala ngati chonchi pale mukalambatu posachedwa pale mawu kupita kuona kuti besi sikutuluka mmene matulukira iyayi ndipo tachedwadi ngati kwaya tachedwa komano tukhulupirira kuti kutsogolo kukhala zabwino chifukwa tayamba sopano kuyenda ndi mmene anthu timayenera kuti tiziyendera pesi yokuti tayiponyano kwakuya sopano chifukwa chonena kuti tikufunitsitsa mwina titafika level ina yonena kuti
anthu nkumanena kunjako osati kumalawi kuno tinakwanitsa yeah aliyense amatha kutiloza pali Great Angels Choir apo yes amatha kuyankhula no introduction nkhope yangayi kungodusa kani amazata iwe wa Great Angels Choir amadziwiratu okay komano ndikapita usazafirika ungokhangala munthu wamba umakhangala munthu wamba olo kunena ndikukhala the Great Angels Choir anthu ati ndiye atiso kupita ku amene America umakhala munthu wamba ati ndiye ndaniso ameneyo so tikufunitsitsa Mulungu atachita chisomo kuti tsiku lina lake adzanene kuti ku America tikuyitana kwaya yochokera ku Malawi mmene mayitanira joyous celebration muja exactly tikufuna zimene ziyazo zitachitika ndi Great Angels kwaya ya ku Malawi pakusowekera chani kuti mufike pamene popo tikusowekera zambiri right kwathu kuno ndimaona ngati kuti makamaka gospel music imatsalidwa pang'ono silandira zoyenerezazo zofunikirazo ngati sponsorship yes 1 2 tikufunikabe kuti ifeyo tichilimike ku Malawi kuno of course population athu ndiyochepa zasiyana ndi maiko anzathu aja kuti anzathu aja mwachitsanzo kuti mukaona ngati ma Nigerians amakhala everywhere dziko lina lilosaliko ambiriso yes so chinthu chakwawo chikafika mu dziko lomwe iwo ali amachisapota kwambiri chinthu chichi zimene ifeyo tikufunanso ku Malawi kuno kuti anzathu ena ngakhale tili ochepa maiko akunjawo kuli abale athu amene amakhalako amenewo atipange support ayambe wacho mwati panga support maiko amene ali aja muzaona kuti pang'ono tizapita kutsogolo nditudi William boma lingachitepo chani anthu ambiri amakonda kunena kuti mangoloza boma china chilichonse mangoti boma lichitepo kanthu boma mmafuna tandiuzani inuyo ngati ma directors agulu ilili kuti aboma atati okay alright tamva tipanga zimene mukufunazo mungafuna kuti apange chani mkute adzigawa cha mkute adzigawa azigawa mkute kubenthula mokwanira yes kuti aliyense asinuleko ndikuuze ndi chinthu chimodzi mukapita ku Nigeria akakuyitanani ku function ya boma kuti mukukayimba iniyo ku function ya boma ndeti muzingodziwa kuti pamene popo munthu walemera ngale moto mugulu mukapita ku Zambia iniyo kuti boma la Zambia laitana oyimba akayimba pamaso pa president mudziwa oyimba amene yo gali moto agula kodi inu simunagule gali moto yes sinonena za ife andangofunsa out of interest palibe the Great Angels bus palibe we have yeah so chimene tikupempha nchonena kuti ngati taitanidwa function ya boma right kuti Great Angels ayimbeni azingoyesesa kuti kaufa kamene akanditira phalako kadzikhala kandi okay ena amanena kuti ndimacheza kuti anthu angapo oyimba nyimbo za uzimu amanena kuti timavutika chifukwa nangasi ife tikugwira ntchito za chauta ndi akakuyitanani pena amangonena kuti monga mukudziwa kuti zama Mulungu ndi ambuye akudalitseni ndithu ayi mwayigwira ntchito kuti inu mene basi mukumuza kuti that mentality ndimene yapa gospel music ku Malawi yes because oyimba ku Malawi wa gospel mwachisanzo ndipereke chisanzo ichi yes munthu wina mbusa kapena abusa kanda prophet kandani afuna oyimba awiri wa ku Malawi ndi wakunja yes munthu amene angatende ndalama zambiri pamene pacha ndi wakunja ampasa $20,000 $30,000 or $10,000 koma oyimba wa ku Malawi we kuti oyimba gospel wa ku Malawi kuti wachaje $200,000 $500,000 akulankhulira tsogolera akulankhulira kukunenelera inuyo mwakuti inu ndalama $500,000 mukatani nayo ndalama yonse komatu akutenga $20,000 akupasa uyimba wakunja imene ndio kumpasa ndi fee chabe koma kumpangira accommodation akumpangira transport ndi anthu ake zonse zakumpangira koma iweyo oyimba ku Malawi kuno Great Angels kuti akupasa $500,000 imakhala vuto atsogolera nokhangati mupempha kuti akachole banki akatenge ndalama zonse akupatseni amaganiza kuti anthu ambiri amaganiza kuti mina ife sitimadya amaganiza kuti poti awanda gospel awawande kuti sakwenena adye sakwenena avale akungwana khale mphawi ndi zimene timapanga ku Malawi koma ndemwe ndinyozaso suti timaganiza chocho koma timadziwa kuti mumadya kuimba gospel akwena khale mphawi akwena khale ndithu oyenda wapasi tifuna kuimba Mulungu komatu ndikuze nacho apo munthu amene azisangalala kwambiri ndi munthu amene ayimba za Mulungu
chifukwa inuyo ajowabu mutakhala manager koma mukhalanso number 1 so kombinaso zinthu za Mulungu koma ndinu manager atu pa company mupeza kupita ku banki kuja tufuna sponsorship abwana kumene koko ndi kuchali kuja mkulu wa mpingo agulupa koma kapita mwe kuuza za Mulungu siti banga sponsor ali koma Sunday mukufuna Sunday akakutumikireni akafuna kwa ichi katumikira so oyenera kutisangala tumene zikhala anyumba ya Mulungu fe chifukwa zonse izi ndi zake Mulungu. Succession plan anu ndiyotani munanena kuti mumatengabe mamemba atsopano mukwaya anuyi kotero kuti tisayembekeze kuti khodzo zafika ponera kuti kwaya yasosoka mpaka namina yasanduka Great Angels Quartet mamemba zasosokapo basi ata yeah tukuyesesa koma okay tukuyesesa kumabweresako awiri atatu acha nachicheperewa kuti azitha kutenga ko mbali zathuzi ife tidzakula tidzafika tsiku lina lake kuti sitingabwereso kumadzakhala pa Great Angels osewa azakulakula okay koma funa Great Angels izakhazikike izapitebe chitsogolo chabwino komanso nthawi zambiri chimatengeraso pandanena kuti aliyesa amakhala ndi vision ndizolinga zache zimatengera kuti munthu we amene wabwera pa nthawi imeneyi ukuziganizira bwanji ukufuna chani kutsogolo kwako so tikuyesesabe apo ndi apo kuti pasibwerabe anthu ena kuti azipita chitsogolo. Ephraim mmalumikizanitsa bwanji masomphenya agulu ndi a individual members chifukwa aliyense apapa ali ndi mapulani yake ali masomphenya yake munanena zoti mwina ena anapita kunja ena anatani so as a group matokhala kuti ine ngati group masomphenya athu ndi awa komabe popeza ndi anthu akulu you are young professionals muliso ndi masomphenyaso anu pano kasonza kuti zimenezo mmazipanga maintain bwanji ngati gulu kuti muzipitirizabe kumayenda limodzi. Mmene tanena kale mucha kunena kuti aliyesa ndi chake so za person zomwe amachita ngati ina mwe businessman pandeka okay I have my own businesses okay amene mapanga uli amuso chimodzimodzi atina Jesse uko aliyesa amene ali apa ena ali muzinchito amene ali ena ali masukulu so sitimazipanga combine zinthu ziwirizi zanga za person ndi zanga za person zakwaya ndi zakwaya so sitimaziphatikiza okay chikakhala chakwaya timadziwa kuti chichi ndi chakwaya dongosolo lake liyende moteremu mmene liyenera kuliyendera chabwino ndi mwina mwachidule ndithakuyankha chino koma ndimamva kuti ati ena so apeza nthiti mukwaya momwemo nthiti mukwaya momwe kupeza kuti alibe simachokepo banja mkwaya mu tukwaya tuzimenezo zimene ndimanena kuti timakhali malamulo munthu akamalowa mukwaya simunatulukemo banja within the choir ayi ndiye kuti ngati ndalowa mukwayamo ngati ndi madyerera masoina wake ndiye kuti maganizo oti ndikhoza kwati amene awiri ndi private life imeneyo yoti sikukhuzana ndi kwaya izozo kukondana ngati anthu akukondana izozo za kumbali zawo za iwo masomphenya aja oti ndilowe ajayamba kutsika pang'ono chifukwa cha zimaonesaso koma padakali patinene kuti singachose chinthu chomwe Mulungu ayikapo ngati chinthu chomwe Mulungu chili mu plani yake ifeyo sitingachiretse koma as of now palibe banja lomwe linachokera mukwaya momwemo akutero ta Great Angels Choir imene yakhala kutumikira magawo siyanasiyana tikuyandikira kumapeto kwa kucheza kwathu mamembala a gulu limeneli mwina tisanamalize kwenikweni tingodziwa ngati muli timakuona ni kuti pena makhala ndi ngati full band mutaulimbira po nyimbo zanu zimatha kuimba zopanda zida koma mugulano muli amene amayimba zida za band kapena ndi maokaoka ongophunzira ongophunzira gitara apo kachani phunzira koma kuti mupange a proper performance muli ndi tipeze anyamata amene amatiimbira zimene oho so kusenza kuti the Great Angels Choir kwambiri ndi oimba mawu ngati mene mambira kwa ina iliyonse koma mbali ya zida muli ndi anthu ena akatswiri amene amakuthandizani pa zimene tisanafike kumapeto kwenikweni kwa kucheza kwathu tinangofuna tifunse kuti mafunso tiwiri titatu kuti mungoyankha yes or no ndipopeza muli pawiri tiyamba kaye ndi William Zonda komene sanafika kumene koko ena amafuna kudziwa kuti pali ubale wanji pakati pa the Zondas ndi the Great Angels Choir ndina amene munayambitsa zimene zikuchitikazi kapena ndine enu wake kapena tati masulani pamenepo mwini wacho wa Great Angels Choir ndi Mulungu woyamba okay mwini wacho wa Great Angels Choir wachiwiri ndi mpingo wa CAP Church of Africa Presbyterian okay ifeyo ngati ana azonda
simafusa za zonda. Zonda, yes. Yes, ifeyo ngati ana zonda ndi ana kuti tinangobweramo mu Great Angels Choir. Okay. Komano tinangochitika chisomo kunena kuti Mulungu mwa ifeyo adayika mu luso. Okay. Luso limene adayikamo timatha mwina kusogolera anzathu. Timatha kumvesera Mulungu akatiuza ti lembani nyimbo titha kulemba. Okay. Mwinanso Mulungu adakukondera kuti mwina wake amene ali ndi voice imene ndine kuti otsogolera mwachitsanzo anakhalanso mmodzi mwina mwakuchokera ku family ya zondayo. Okay. Koma izi sizimatanthauza kuti ndife aini yache a Great Angels Choir. Okay. Aini yache a Great Angels Choir ni mamembers amene tafika malo ano. Okay, bwino. Nonse ngati gulu. Ngati gulu. Great Angels Choir ilipo popanda kapena ngati pali zonda. Yes. Iwene okhalapo. Iwene okhalapo. Chabwino. So mwini wa Great Angels Choir ni Mulungu. Wachiwiri ndi mpingo wa CAP kumene kuchokera. Wachitatu ndi mamembers. Okay. Sono zondayo alibe umwini. Okay. Mu Great Angels Choir. Chabwino. Tikumaliza kucheza ndi anthu awiri amene akuyimira the Great Angels Choir. Poyamba ndikufuse William, tell me your full name. William Zonda. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? No. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? No. Have you cried over someone? Yes. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? Yes. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? No. Have you ever stayed in a hospital? No. Have you donated blood? Yes. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? No. Have you ever drunk alcohol? No. Would you drink alcohol? No. Have you broken someone's heart? Yeah. Have you had a crush on someone? No. Ndeti pange compare for mwina ma twins mina ndeti zosezi. Tingo baka copy and paste mina. Awasa abakaso zawo mwina mmoyo mwene. Tive kuchokera kwa atikanizo tisa pange copy and paste ndiye awaso aya ngazawo ngakala kuti andiwa ndi ma twins. Ndiye ndili kwa Ephraim Zonda. First tell me your full name. Ephraim Zonda. Do you have any tattoos? No. Do you have any piercings? No. Do you have children? Yes. Have you ever shot a gun? No. Have you cried over someone? Yes. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? No. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? No. Have you ever stayed in a hospital? When I was young. Yes. Have you donated blood? Yes. Have you ever smoked weed? No. Would you smoke weed? No. Have you ever drunk alcohol? No. Would you drink alcohol? No. Have you ever broken someone's heart? Yes. Have you had a crush on someone? No. No. So nasema mnasuta kwa jamba. Yes. Ama suta jamba ndani mkwaya no. Pamene wakaenda kuona performance anu mone kuti koma anthu awa kuna ngakhala tadzidwa ndi mzimu woyera komabe zone ndi jamba ndiji. No, ukakhaputi mzimu woyera libayo umakoledzera. Eri? Yes. Afanda kandukuona kuti this is not normal. Ndi jamba ichi. Umakoledzera ndi. Eti? Fika wazali pa stage. Tukuta chonchi koma mera kuvinazo kuti ayi. So you are not married? I'm married. Iwe? I'm married. Okay. Ndiye kuti apapa chifukwa chimene wafuta ngati muli pabanja mwina ena akhozopeza kuti pachibwezi nakasi ndinu mapasa ndiye apeza kuti kumana ndi William hi Ephraim sizinachitikapo zimenezo Of course, zakhala zinachitikako. olokumana ndi anthu ena kumasokoneza ndi mmangovomera kuti chomwe ndimangosangala nchoni kuti m'bale wanga ayisosokoneza. oho Ineso sosokoneza. Otherwise iza inu anene iza m'bale wanu munene ndinu tikumaliza kucheza ndi the Great Angels Choir. Simunatimbire kwa nyimbo zanu, mukhoza kutimbira nyimbo zanu? Mutimbira nyimbo yanji kapena nyimbo zanji? Timba nyimbo ziwiri. Okay, yoyamba. Kuti right? Yes, no problem. Yoyamba Yes. ndi ufumu umodzi sumaukirana. Yandaleja? Ayi. Nyimbo imene itu siyandale. Ufumu umodzi sumaukirana. Nyimbo imene itu siyandale. Ndi yandale. Ayi, komano aliyese ndatena muchatima matifusa mucha. Yeah. Timene kuti nyimbo zathu zimafunika munthu achere khutu amvesese. Ife tinachera ife tinachera khulu la ndalero ndi naona kuti aliyese amatolamo zomukomera ndi nthawi yache ndi nyengo zache. so mukunena kuti siyandale. Ayimba timvera limodzi pano tipanga ndipo mutilola kuti ife tiweruze mmene tionera. Weruza aliyese aweruze chimene timakonda. Mmene tionera. Katero ndi yandale ndi ifeyo. Aliyese aweruze. Ufumu umodzi suukirana. Zikuchokera pale mbala nyimene ngati muli ndi zamamwe. Chiphunziro chake ndi choti chani mu nyimbo imeneyi? Inatengedwa
mabuku osiyana-siyana m'Bible. Okay, bwino. Inatengedwa apo. Okay. Ndekuti tiyambe kunena kuti pakuti. Koma mukuphunzitsa kuti chani? Mukamati ufumu umodzi suukirana. Okay, nyimbo imeneyi ikuphunzitsa chikondi. Wani mukaonesesa dziko lathu. Lidafika pajalo ponena kuti mana ndi bambo ake kumenyana. Okay. Nyumba mmene mweti. Okay. Mupeza kuti chipani ndi chipani chikumenyana. Even mkati mwa zipanimo anthu kumenyana. Okay. Kwakukulukulu mkati mwa mpingo wathu ngati chechi akhristu. Okay. Ndikupitabe kunyimbo kucha kunena kuti chifukwa timasankha nyimbo zosiyana-siyana za anthu osiyana-siyana. Yes. Muchikhristu mwathumu upeza azibusa chifukwa pano panadzaza maprofeti ena upeza kuti ifeyo mukamapita kwa profeti awo ife sizimatisangalasa ndabusa amene waita. Oye koma nda Khristu osewa akulambira pa dzina la Yesu. Koma kuti upezanso mneneriyo muzipita mpingo wachikalikale ka umene musamapite kumene. Muzibwera kuno ndiye Chikhristu yoyaka kuno. Koma onse akutchula dzina la Khristu. Okay. Nenyimbo ije manena kuti ngati muli mu ufumu wa Mulungu ndi ufumu tu simukuyenera muyambane. Okay. Ndifake nyimbo imambira awo osweka mtima athamangira abwenzi. Kutanthauza kuti inuyo mukasweka mtima mukuyenera muthamange kwa William. Namuza se ineyo zandivuta. Mwakuti ineyo ngati ndithandizo ndikuthandizeni. Okay. Azindikira kufunika kwa wena, amazindikira kuti Jowabu ndofunika. Ndifake lero tikupezeka mu Cruise 5. Nde imapitira ndewe yayamba mu nyumba imodzi ankachisa kumenyana okhaokha. Maoneti nanga si nthawi imeneyo kuti anthu azikenzo ndi ndale amaona kuti nthawi imene nyimbo imene imaphulika kunali kuti muzipani muli mpungwe. Yes. Ndi anthu amene kuti mwina kuimba awa ndichifake ena manena kuti ndiza chalichi munena mpingo wakuti munena za mpingo wakuti chabwino imeneyo yatha munali kuti pasa nyimbo ziwiri ufumu umodzi suukirana yachiwiri Zayawe mari mutolozera amene amambitsa mawu amene uja ndi ndani Jesse nda Zonda Kaliwo. Ndi zondaso koma si twini nawo kwachitatu kwathu Jesse Zonda Kaliwo kusenza kuti ndi wokwatiwa Kaliwo ndi mambaku khani yachidule ndimeneyo tiyambepo kuimba kwa The Great Angels. Tikumaliza kucheza ndi The Great Angels Choir atiuza kuti atiimbira nyimbo zawo ziwiri. Yoyamba kuti ufumu umodzi suukirana, yachiwiri akuti Zayawe. Ine ndi Job Frank Takaza kufika nthawi ina medza kumani program ngamene ya Cruise 5 ningoti tsalani bwino. Ufumu umodzi suma osweka mtima thamangira bwenzi azindikira kufunika kwa wena ndewu yayamba mu nyumba imodzi ankachisiya kumenyana okhaokha ufumu umodzi Izizi zachokera kwa yani Izizi zachokera kwa yani Simunga sikwanite Izizi simunga sikwanite Inuyo simunga sikwanite Ai simunga sikwanite Izizi zachokera kwa yani Izizi zachokera kwa yani Simunga sikwanite
simungazikwanitse inuyo simungazikwanitse ayi simungazikwanitse pondipanga naliyeka wapanda mmodzi owonelela analemba mawu ake pantima panga ineyo nawaimba inuyo simungatembelele isisi simungatembelele simungazimalize isisi simungazikwanitse inuyo simungazikwanitse ayi simungazikwanitse inuyo simungatembelele isisi simungatembelele simungatembelele inuyo simungazikwanitse inuyo simungazimalize ayi simungazimalize ngati mwanga mupweteka kusapuma muchandiyembekeza chokoma chitadza opirira alandira chisomo naye waulesi malandira mkwiyo wakuoneka bwinoko wakukhala nacho chuma simungatembelele inuyo simungazikwanitse inuyo simungazimalize ayi simungazimalize chisomo ndili nacho ineyo chisomo ndili nacho ifeyo chauta nadalisa yeka inuyo simungazikwanitse inuyo simungatembelele ayi simungatembelele chisomo linacho ansanu chisomo linacho aneba chauta nadalisa yeka inuyo simungazikwanitse inuyo simungazimalize ayi simungazimalize